Good morning mga idol. Happy Thursday. Only blessing na karon idol bong. May tabas idol. Yan, may naihawon. Kung gusto kag unlimited na sura na turay tamban, di ara idol, puno kayan cheese idol. Kuha la karon idol. Patuong sa Nargarite, tawagon dito sa Masbate idol. Turay ba tamban? O na si idol, panuong nila karon. Kuha la. Mga sobra isa ka cheese idol. Yan idol, tambakan idol. Puknit na ako mo kung siya puknit kay panghatag na na idol. Kung kinsay makapuknit. Mauna diri idol sa barangay Balol, manghihatagon. Yara idol oh, puno isa ka cheese. Nagdapay puknito na idol. Naihawon. Yara idol. Oh. Mo na sila tulong-tulong sa pagpuknit idol. Tamban kay dagang kayo. Sariwa pa gid siya ka idol. Kay sa buntag na nagpatuong na idol. Puknit na idol. Lahat na ina. Oh. Sudan na. Ay, tagbaw kag sudan na idol. Grabe na gana. Pwede ka magkilaw, pwede ka magpaksiw, pwede ka magprito. Ay, bisag unsa idol. Sa gusto mo lang, musudan og tamban. Di ara, di ra ka duol ka diri. Hastilan daghana idol. Kana mo'y tamban. Tagko pati na siya idol. Tambok ba? Nami kay haon. Tulo ang lana idol ba? Oh, daro. Tugay kung magpuklit idol kay daghang kay na idol. Tabang-tabangan na ngayon na idol. Oh. Thank you for watching my idol and God bless and support my page idol Giant Squid Hunter. Thank you very much. Please support. Thank you. Thank you. Ang damo sino sa tabas.